Makapa-stress. Utang-utang ni. Kunan nen Kinjay, dyan. Nia to la man yung malawgaw. Wala to tong gagawa. Dyan. Alam mo? Pato ni paga. Akin? Sisya lang so manluto eh. Kakasumpal ko rin ng oras di man ay. O, nasusumpal so ganggan yo lang muna. Utang kayo ko lang ng tatay ah. Wala. Ni man ay ni, mantitiktok. Kontan ang tigagaw ng tutan. Jajaging ako, mantitiktok. Ken, stop kayo. Oh, ni, dyan, ni, maluto ka la dia. Paano, masabi ko, ka nakaluto. Daplingan ta ka nakaro-karo ka, ano bangin. Maluto ka la, ibaba la si katay. Ay. Sige la, tani, wala la. Ta, amang pulian mo la, ta, adik lang talaga TikTok. Singa tanga, yung magti-TikTok. Ito ko ba yung sikat sa mo? Wala na, wala na. Ito ka na dyan, mga sabihan ka na, wala tigagaw mo. Hindi na ngayon ka. Wala na yung nanay. Wala na talaga. Ay. Puro sa tado, ang pagana. Ulaw-ulaw, ang papagana ni. Ang may mga tatay ko ay. Puro sa tado, kasi nga madyadyagi. Ay, ko. 2,000 years later. Okay! Makapagasaw sa laban. Hoy, dyan, dyan! Pogi ka! Ako kanta! Okay, ako lang bahala! Ay, ay, pagilaman na! Tantag, tantag, ako lang bahala. Ayan. Tumibabaga man ay, ako lay abalang. Ha? Kanina ni man, inuusil-usilan da di man ay, lalaki. Panagawan da. Gago! Sa ibaga man ako lay abalang. Tay, naluto ka la. May naluto kardero kanina luto, ha? Luto ko bagtan. Puro-puro ta ka. Pili mo tan nga malakulaw. Sinagiliganan pa, upe kabayo. Ha?